Selamat Natal madihita saluhutna akadamang dohot dainang manang didia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabi jamita di perayaan Natal na parjulu di pesta Natal na parjulu di tanggal 25 Desember 2020 di mana tersurat di Lukas 2 ayat 15 rodi ayat 20 dohot topik saluhut bangso pasangap huhut memuji debata. Segala bangsa memuji dan memuliakan Allah. Hujaha madihita songonoma didok hata ni Tuhata. Jala dinalawiyak kasuru-suruani sian nasida do pak gijang masih padoha maka parmahani. Beta mahita tu Betlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatok mana sida lautu si gabe jupaksa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi napia di panggagatani. Asadung di ida di baritahon nasida ma buah-buah naung dihatahot tu nasida taringot tudak danahi. Jadi sudi na ubigisa longang bido siala nahinatahon yaka parmahani tu nasida. Ia si Maria dipeop dohatai sudena jala dipahusor-husor di bagasan rohana. Mulak doa parmahani dipasangap jala dipapuji-puji do debata ala nisa sudi nabi negi jala nani ida nasida songon naung dihatahoni tu nasida. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon pinomat adong madua tokoh utama na sotar sirak kita sian perayaan Natal manang sian hatutubu ni Yesusi. Atik pena parpudion gabi tolu tabe rengate. Ise mai na parjulu ima malaikat manang suru-suruan. Na paduahon tentu para gembala manang akapar mahani. Jalan na patuluhon gabi adok Sinterklas manang Santa Claus. Na patuluhonon sa sitong na dangadok hubungan yon tu peristiwa Natal ate. Atik pena parpudion gabe hira toko Sinterklas odo na lebih menonjol molo perayaan Natal nya kada danak sekolah minggu gabe Sinterklas odo na gabe pusat perhatian buasa ala adopsi bagion. Jadi kesan ni halak tu Sinterklas ima tokoh manang sosok na gemar berbagi, entah berbagi permen, coklat dan bingkisan lainnya. Jadi buido gabi hurang seru perayaan Natal ni dak danahi molodang adong Sinterklas. Ra dakola di perayaan Natal sekolah minggu ate taidei do diaka perayaan Natal na asingi. Di dalam belubung jalan raya di inganan-inganan na strategis do diaka pusat-pusat perbelanjaan. Toko nasadon gabi sangat terkenal, bahkan diaka kartu-kartu, doh diaka ucapan-ucapan perayaan Natal, doh diaka status-status di media sosial ita rupani macai terkenal hiat tokoh nasa sadao. Hape songon nata dohi, dang ada hubungan nyon tuha tutubu ni Yesus. Sinterklas manang Santa Claus digambarkan sebagai sosok pribadi yang suka memberi, suka menolong. Badannya berisi, songon nabuci rupani, jadi molo kurus krempeng do di baik pemeran ni Sinterklasi. Olo do gabe bingung kala, na semangat do gabe na rupani. Jenggot putih dan panjang, mengenakan pakaian berwarna merah putih. Ima anggonata ingot. Jadi begitu tabigi hata Sinterklas itortusido rupani gobarata. Dan menaiki kereta salju rusa ima molo tabereng dia kagabar-gabari di dok sian kutub utara. Jadi kesan orang bahwa Sinterklas itu dari kutub utara asalnya.
Alai sa sitong na sinterklason molo tajahaya no disejarai aslina margoar Santo Nicolas este Nicolas daksitua ate sia Turki sekitar tahun 220 Masehi madidok hatu tubuna. Molo di Eropa dianggap doon sebagai santo pelindung. Saksongoni dora nang di benua Amerika, nang di Asia digambarkan sebagai sosok na suka menolong dan suka memberi. Ima sinterkelas. Jadi lebih populer doon sian toko na dua nari. Toko na parjolo ima malaikat manang suru-suruan. Toko na sadaon dakyaon ketinggalan di setiap perayaan Natal. Terlebih molo adong drama manang operet Natal. Jala aka pemeran nyope somal na aka nona-nona cantik do manang wanita-wanita cantik na memakai long dress na botar. Dungi masuk mana sida tu pentas berlari-lari kecil sesongo penari balik rupani tarsongon na diangkat ma tumit nai dungi merlujung ma nanget tu pentasi. Diangkat ma muse melambai-lambai ma tanganna. Sipata nuaingon ngaulo adong sesongon ibu peri meniup tongkat. Buasa akan nona-nona cantik dibain, bamolo akan naung matua dibain atong basutung gabi manoba samura tati. Gabi subui mardalan, sotung gabi subui marnahtal, sotung gabi siurupat dipentasi. Ima kesata mabigi goar manang sosok malaikat. Atik pe dibibeli tang berjenis kelamin perempuan di dok suru-suruani, berjenis kelamin laki-laki do. Si Mikael, si Gabriel, tapi nato orang Eropa nih di Jamita Parpungwa Bodari tanggal 24 Desemberi. Dak si Mikaela, manang si Michel, manang si Gabriela, manang si Gebiate. Lalu apa yang mereka lakukan di pentas? Mereka menyanyi dan menari. Walaupun di dalam Alkitab ditulis bahwa tugas malaikat itu bukan hanya menyanyi. Mereka adalah ibarat kurir, manang pesuruh, na disuruh debata pabuahon sesuatu tujol main. Jala idu na taida diturpukon. Roma suruh-suruani pasahaton berita lasni rohai. Dia 10 didok, alai didok suruh-suruani matunasida, unang mabiar hamu. Ai berita halalas ni roha godang dohu buat tuhamuna. Parsaulian ni sadok bangsoi. Imah toko na parjulu di hatu tubuh ni Jesusi. Jadi moloro suruh-suruan papos roha duiate. Jala pada ubiar sian roha. Totu suku-sukutan waing bahasa dak kiabiro suruh-suruan ni. Songon namasa di hatu tubuh ni Jesusi. Manang songon namasa di toko-toko di cerita-cerita perjanjian lamai. Totua kamang dohot tamuinang alus statusi ima ala ulau ni suruh-suruani nunga biatong di pasahat tu gereja nunga biatong di pasahat tu hita saluhutna hita nama manuruson berita lasni rohai hita nama manang gereja nama songon kurir ni Tuhani pasahaton berita lasni rohai asa saluhut bangso memuji dohot pasangap debata. Jala molo tajahayan non di evangeliumi badak tugas ni malaikat manang tugas ni suruh-suruh abeyato tugas ni hitaon naung majalo beritai nama hita nama manurutcon beritai tu saluhut bangso asa sude asa saluhut memuji dohot pasangap debata alenak pesongoni ikut tahu diri do kita ini hanya kurir. Dan gabi hita pusat perhatian. Dan gabi hita subjek pemberitaan ini. Ikut tuhat teido. Idu asa didok ikut saluhut bangso memuji dohot pasangap debata. Unang gabi hita na marsangap. Sutungadong na mencuri kemuliaan Allah. Na perpudion gabi si buah berita itu rupane. Na gabi lebih terkenal sian nabi narita honnai. Dang Jesusi na terberita si buah berita itu si buah berita taringot tu Jesusi ini yang diperhatikan. Jadi malaikat itu menyampaikan berita
songon kurir nasida rupani dipasahat tu parmahani sahat nang tuhita. Sonari tugasta alai ikut taingot kita ini hanya sekedar kurir pasahaton berita naulii. Jadi dak kita subjekna Yesus Tuhan tanah tapes tahonido nagabe subjek pemberitaan bukan sebuah beritai. Dungi tokoh napaduahon ima aka parmahan para gembala. Daktar sirak kita ka parmahanon sian hatu tubuni Yesusi. Dus di songo suru-suruani. Daktar sirang kita aka parmahanon sian pesta Natal. Walaupun tokoh yang satu ini sering kita lupakan. Tabereng ma rupane. Mulu neberuon, mulu adong aka drama Natal. Memang saya muncul lupion nuaing dangbe. Hampir dilupakan rupane. Nah pasti marhiti aka parmahanoddo gabe sahat tuhita berita lasni rohai. Ima naung tubuh Yesus sipaluei. Takas dui didok di bagasan turpukol. Asadung di ida diberitahon nasida ma buah-buah naung dihatahon tu nasida taringot tudak danaki. Jadi sudi na ubigi sa longang bido siala na hinatahon niya kaparmahani tu nasida. Jadi para gembala sering diasosiasikan sebagai kelompok masyarakat kelas rendah yang tidak punya tempat di masyarakat. Alai di peristiwa Natalon, nasida dosi jalo berita na perjulu pabuan naung tubuh Yesusi. Lapatan na nasida do sebagai subjek dalam arti sibuan berita ya teh. Dak songon natanok nakid digijang. Jalalaus nasida do sibuan berita itu saluhu bangsoon. Ay marhite parmahani do rupane gabe sahat tuhita berita. Tutu suku-suku ta buasa iko parmahan dipilih nagabe hasahatan ni beritai. Ana subui piliton ni Tuhan ihian akka tokoh manang naasing iko parmahani buasa. Tutu dangadong jupahita alustusi dibibeli. Dangadongi. Jadi tutajahai perupani dangadong na letter na piturbui mengelusi buasai ko parmahani. Alai na pasti Natal hatu tubuh ni Yesusi mabuan sukacita tu sudi jolma do di portibion terlebih tu aka kelompok na so dianggap di masyarakat. Tabereng ma di peristiwa Natali. Justru aka sosok-sosok manang pribadi-pribadi yang tidak dianggap naso diduga-duga jolma ido dipilih debata. Batut tu dang buita komentari dang buita protesi. Baima rupani dalam ni Tuhani. Jadi Natal sebenarnya mengangkat derajat masyarakat, mengangkat derajat manusia, mengangkat derajat tahun yang mungkin selama ini kita dianggap tidak siapa-siapa. Tapi bagi Tuhan kita ini adalah pribadi yang sangat berharga. Argado hita di adupan ni debata. Napadua kon akaparmahanon polos dui dangadong neko-neko disi au sugari rupani itu akan asingi di pasahat boido diolah jala diedit beritai bahkan dikomersialkan karena beritanya viral songon akan amasan wae. Dungi songon nidok ni tema ni pesta Nataloddo ikos saluhu do memuji dohok pasangap debata tanpa membeda-bedakan jala, tanpa memandang status sosial di masyarakat. Di mata Tuhan kita semua sama. Alani selamat Natal ma dihita saluhutna. Amin. Muliate ma diho Tuhan di hatam di lasni rohanami di pesta Natalon. Anggiat ma hatamon mabuan lasni roha mabuan sukacita Tuhami saluhutna nama mestaon ari hatutubu ni Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus. Amin.